This episode is supported by HireReady, a simple tool that helps job seekers polish resumes, cover letters, LinkedIn bios, and professional emails. Utenga wanga lelo woyambirira upite kwa akuluakulu majaji chonde majaji kumakoti kwathu siyani kuteteza anthu opalamula kukoti kwathu zikuchita kuonekera kuti akuluakulu majaji athu mulipise kuteteza anthu amene adapalamula poononga chuma cha dziko lino komanso anyamata asiko anjaja akutetezedwa ndinu pakatuluka warrant of arrest amakhoti mukuthamanga kukawalesa musawamange zikutanthauza kuti chani Amalawi ndafuna ndikumemeni tisayang'anire munthu mmodzi akuononga dziko ndikupempheni akuluakulu amene mukuyendesa boma ili konzani kumakoti chinyengo chakula kumakoti zinthu zikuonongeka malamulo agwire ntchito mopanda kukondera malamulo amakoti athu akuteteza kwambiri zigawenga za MCP mbava za MCP makrimino a MCP nimafuna ndikupempheni kuti chonde mufulumira kukonza kumakoti ngati simukonza kumakoti nkhani yakafukufuku ya ndege isiyeni chifukwa siyipindulira Malawi chifukwa amakoti alipinze kuwateteza ali kuteteza zigawenga akuteteza pamene munthu wakumusi akusowa munthu womuteteza munthu wakumusi anthu akumusi amene adapalamula timilandu ting'ono tikuyankhola panali m'maprison pomwe anthu amene anachita nkhanza anapha anthu anabandira masankhani mabiliyoni akungojoya kutetezedwa ndi amakoti ndikukupemphani chonde komanso pambali apo konsani ku Eskom sikuli bwino chonde zikuoneka kuti Eskom akumazimisa magesi mwadaladala cholinga kuti boma la Profesa Arthur Peter Mutharika lizioneka kuti lolephera mwivu woyang'anira umalowa m'maso chonde Anomali Chisale anazunzidwa kwambiri nthawi ya MCP amamangidwa mamawa masana madzulo amakoti palibe adayankhulapo kuti musammangeso kuzunzidwa mwana wa munthu kuzunzidwa makoti awa ndi amene adapangisa kuti MCP alamulire amaoneka kuti akuluakulu ambiri akumakoti amasapota MCP chonde kona pakati kuyambirira ine ndikukupemphani chonde muyambe kwakonza kaye kumakoti konzani kumakoti ngati kuli kuwasuntha kuti akagwire ntchito zina tatero ni asuntha ine akagwire ntchito zina akagwire ntchito mphamvu zachuluka ati akuchulusa kutengera malamulo m'manja mwawo amakoti sinzoona kuti iyayi munthu akati akayankhe mulandu iyayi amakoti akuthamanga iye musammange zikutanthauza kuti chani ndikupempheni akuluakulu aboma konzani kumakoti konzani ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W Kachenje amene mufune namba yanga ndi 08812386339 ina ndi 0995252 shalom Wow, group mwadzuka bwanji anthu nonse pamenepo komadira apa bishop yako yankhula zoona kwa amwene amakoti kuoneka kwake sotu kuchitisa manyazi akuyankhula zoona ndithu munthu amene amakoti anyanya koopsa ofunika mademo fuaji na Ben Longwe asanamwalire era amati tipange mademo tipite ku court komweko tipite ku judicial komweko hapa W
Kachenje akuyankhula zona zenizeni. Nkhani imeneyi ndidayankhulapo ineyo kuti kodi palibe njira ina yothesera kodi malamulo amene wakhoti wakwachosa nkuyikapo ena sizimatheka. Kodi season yawo ya anthu amenewo izataliti chifukwa chokuti tikaona amenewa anayikhazikirapo ndi IMCP ninkaoneka ali ndi mphamvu zawo zosamira ku MCP. Awa amakhoti awa amene wawa ndiwene kunena kuti anene akuti atachoka ndithu afune asafune anene atachoka ndithu chifukwa chokuti judiciary ya Malawi siliso mwa judiciary maonati ndi pipi la judiciary. Ndikukhulupirira kunena kuti ifeyo ngati Amalawi nkhaniyo kamacha ku judiciary inafunikira kwambiri chifukwa wakhoti asamakalese arrest chifukwa chokuti iyeyo khanine kuti no tine kuti khaya ntuma akumantuma ndako aujene MCP omwewo kayendo MCP kandu achani koma sizoona kuti akumene kupanga choncho yani anayenera kuti apereke ulemu kwa malamulo aziko. Kukhala jaji sikuti ati chikhale chipinjo cha pakati pa anthu amene akuweruza milandu kapena kuti kukhala jaji sakhale chipinjo pakati choonera kuti cholesa nkhani zoyenereka kuti munthu akaonazo nkhoti ndipeza kuti yaya amene asamangidwe sizoona ya munthu akalakwira lamulo limene lamulo limusate ndipo ligwire ntchito moyenerera. Koma ku Malawi kulibeko jaji imene amajaji amene amaziwa ntchito yake kuti no amasata malamulo ayi. Ndikanakondwa ndithu majaji amene wa onse atachosedwa ngati kuli kwapasa ntchito azikagwira ntchito za Garden Boy kaponye ni panja akagwira ntchito za Garden Boy sakufuna ntchito zimenezo akakhale pasi apange resign pa ntchito yawo. Ndikuona ngati zokhazo ndi zimene zingathandize ife Malawi chifukwa chokuti tasunga zimbava zazikulu zigawenga zambirimbiri zimene zaononga ziko koma zikuonongeka zonsezi kusayenda chilungamo chifukwa cha akhoti judiciary ya Malawi sili bwino. Ndiye ndikuona ngati kuti ndi chinthu cha nzeru zimene akuyankhula W Kachenje pa nkhani imeneyi kuti ngati pali nkhani yona kuti ija yakuchikangawa ija ngati mukufuna kuti so imene ikalonso nkhoti ikambe kusadwa kuno bwino koma awale kalipomba ndi bwino nkhani kungoisiya ndizoonadi chifukwa sibwino kungotayisa nthawi zopanda pachi kuteka kuno ndikanakondwa ndithu nkhani imene amene wawa ndithu atachosedwa ndiye kuti nkhani imeneyi ikadayenda bwino maonati. Koma ineyo sindikumamvesesa ndipo mpaka lero kuti no kwenikweni amene ali mbomawa amaganiza bwanji nkhani zikumaziyamba koma kutoka kuti opangisa zonsezi kuti sayende bwino ndi awa ndikumangwayang'ana ndichifanya chake chani kwenikweni. Kuteka kuno zimene mapanga judiciary ya Malawi ya ife ya Malawi azimazesa mikwiyo kwambiri pakati pa ife eni ziko nzika zenizeni za Malawi. Kuteka kuno ambiri ife ndife anthu onyasidwa kwambiri ndi judiciary ya Malawi. Ifeyo ndi anthu osakondwera ndi judiciary pakati pa ndife anthu osakondwera ndi judiciary imene ilipo ya ku Malawi. Ndife anthu okuti ndife onyasidwa ndithu pa zimene majaji amapanga aku Malawi. Isoya kuti ifeyo ndife anthu timayenera kuti titande alamulo ene apatinga malinga imene achimwira sizimawerengedwa. Koma uyo amene ali kumuzi akungokhala kumuziyo akangolakwa mulandu amazengedwa mulandu mpaka nakutha ndikuzuza kuopsa zaka zambiri koma nkhani zosafanana ndi zimene iyeyo akuyenera kuti no akuyenera kulanda chilego chake. Pamene amilandu ikulu olo umozi sumafika kumapeto nkhani yache basi yule ameneyi akakhale kaye tikufufuza kapena ayi basi ameneyi tampasa apilu basi no nkhani zosazwika bwinobwino zopanda mitu ngati izozo zimene iwo akhoti amapanga. Mona kusiya malamulo alipotera upo ndikungotenga sipano ntchito ija kuika m'manja mwawo ngati iwo ndopanga lamulolo kuti iwo ndosata lamulo. Tingapange bwanji ziko lati kuti pite pasoko tingachite bwanji kuti ife tikhale kuti ndifeno Malawi eni kapena ndife nzika zenizeni za Malawi. Kodi ngati nosa kuti yang'ana kuti ndife nzika za Malawi akwena kusata malamulo kapena pa ntchito imene unapasira kuti akwena kuisata chimavuta ndi chani kuti asate zimenezi.
pamenepo amalawi tonse timemezaneni tiyeni ndithu tipite ku judiciary tikapangezo kuti niwo judiciary yo achoke ifeyo amalawi timangoziyang'ana maiko ena ndi zimene zikuchitikazi moneti kuchosatu ndithu wina aliyense posayang'ana kuti ni ndani kapena ni ndani yayi kodi ifeyo mwatu momwe chikuvuta ndi chani kweni timangoziyang'ana pasi mezi fachake chani amatitola facho kuti timayang'anira pansi sitimafuna kusata zinthu sitimafuna kusata zinthu zopana pa mathero pachi timangoyankhula basi tene tikapange basi tikamache kumene zopanda pachi osazisata bwino bwino judiciary ya Malawi si judiciary yakanthu yachibwana simanikisa malamulo simatilemekeza ifeyo ngati nzika imapanga zimene ikuziziwa osakhala malamulo yayi maoneti akakauti munthu akupanga against ndi judiciary ndiye wamakhala ndi against munthu amene osakhala kuna kuti apangeza zimene zikuyenera kuzichitika pa malamulo munthu akachimalamulo yayi mbava zikulukulu zigawenga zikukulu zinasiyidwa mpaka napano mitu wake simaoneka muno bwino tizikhala zimenezo ndi malamulo ake anthu ndi wanje amene timayendesa defensiko mwathu ngati pani mphamvu zina kapena njira zina zochosera amene tichosereni zinthu zimenezi tichosereni zakupa kodi zonse osasiyako ndi mmodzi yemweyo ikaniko na anyuwa muna machatilemikeza malamulo kapena muna atilemikeza ifa Malawi maoneti amene timalakwiridwa ife timalakwiridwa ndi akhoti maoneti kwambiri kuti phwanya malamulo kapena kuti phwanya zoyenera kuti sokoneza zinthu zoyenera kuti ziyende bwinobwino kusiyenda bwinobwino ayetu tiye tigwirane manja Malawi tilimbane ndi judiciary imene ichoke basi tipange zokuti ife ziko lathu lipite pasogolo osakhala ziko lathu zonokefa cha anthu munthu mmodzi kapena anthu awiri kapena atatu ya no ziko lisala majaji ya ndi Malawi ife eni ziko ndi malamulo amene anagwira mmanja mwa ifeyo tinapanga lamulolo kuti alisatire mbenga sasa atipanga bwanji ndikoyena kuchosa anthu amene basi kuti aziwe kulemekeza malamulo komanso aziwe kulemekeza ife ngati eni ziko ngati ife nzika zeni za Malawi zomwe kwambiri abale ndalo